G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ shi htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te leh, ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ te leh, teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ law-oˆ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ law-oˆ tehꞈ, awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ chi awˬ loˍ jaˇ chehˇ ve le naˍ, peuˬ leh teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ ceuˬ meh aˬ htoꞈ ma ve hpehꞈ le naˍ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ teˇ miˬguiˬ lonˉ ve htaꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo htaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ pon maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve le naˍ k'oˆ leh ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ngaˬ hui dawˇ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ chi awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve le tehꞈ dawˇ nyi g'a ve le k'oˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ taˍ ve 2025 hk'awꞈ March ha pa htaˇ le, 22 nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'awˇ ji teˇ taw lo miˬ heˆ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ teˇ taw lo oˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, chaw tuˍ hpu hk'e hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ le, iˉ kaˆ uiˍ ve htaꞈ pa taw leh le, iˉ kaˆ uiˍ ve ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, teˇ kaˬ le le lo le iˉ kaˆ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve, chi hk'e hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ nyi pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ kehˉ leuˉ leh teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ chi awˬ hk'aw leh shu shaꞈ peuꞈ taˆ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve awˬ yanˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ ceh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ keunˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, chi htaꞈ pa taw leh maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi hk'e le ve maꞈ hpehꞈ ve haˍ ve g'awˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chaw hpawˇ hk'oˆ le, chaw hpawˇ hk'oˆ hpehꞈ la ve ceˇ. Chaw hpawˇ hk'oˆ chi teˇ moˍ chi ngaˬ hui taꞈ chi le lo kaꞈ peh jaˇ le. Peuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, chaw hpawˇ hk'oˆ chi teˇ hpaˍ chaw aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui awˬ pon teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ca caˇ g'aꞈ dawˬ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ceh kaꞈ haˍ la ve le. Haˍ la ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la le. Chaw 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 haꞈ k'aˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yawˇ la leh le, chaw htaꞈ chaw hk'e maˇ shawˍ leh le, dawˆ pehˍ ve le, mawˇ hiˉ yuˬ ve, lu yuˬ ve le, chaw hk'awˇ maˇ la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le g'a hpfuhˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ loˍ jaˇ chehˇ le k'oˆ k'o hk'e leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi htaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Hk'e k'o hk'e leh, mehˉ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo le, haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e awˬ hk'aw lo le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve cawˬ leh, ha lehˬ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ hk'aˬ lo ngaˬ hui g'a ca tuˬ ve le le. Hk'aˬ lo ca k'o mawˬ tuˬ le naˍ k'oˆ ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve yoˬ le. Ngaˬ hui liꞈ teˇ geh henˇ taˍ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le, bawehˆ g'a-oˬ ve yoˬ le. Kanˉ te tuˬ teˇ liꞈ ceh ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw leh chaw hpawˇ hk'oˆ hpehꞈ ve le. Chi pa taw ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ yeˬ hpuiˇ daꞈ ve naˉ ne le. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ chaw awˬ g'uˇ suhˍ yaꞈ k'aw chaw k'aw leh naˆ hoꞈ jaˇ ceˇ. Bawehˆ hk'aˬ hk'e taw taw g'a-oˬ kaꞈ, awˬ baˬ tawˆ e leh kanˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ maˇ g'a le. Aˬ ma pa taw leh k'oˆ k'o, maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh shiˍ yaꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ kaꞈ nehˬ ve htaꞈ pa taw leh shu yuˬ k'ai la ve le. Awˬ ceuˬ chi hpaˇ g'a hpfuhˇ ve chi pa taw, hk'aˬ hk'e caw caw liꞈ shiˍ leh, hk'aˬ hk'e caw caw aˉ yaˇ uiˍ leh, hk'aˬ hk'e caw caw hteuˍ jaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ pon lehˬ ceh yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ le. Yawˇ hui awˬ pon le, hteuˍ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ pon aˬ naˍ kaˆ k'oˆ ve chi, awˬ g'uˇ suhˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le naˆ hoꞈ jaˇ yaꞈ k'aw maˇ mawˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ mehˉ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te g'a g'aꞈ ca tuˬ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ te leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw g'a yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn pui teˇ maˬ le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ miˬguiˬ chi piˇ laˇ maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ na lonˉ k'oˆ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui g'aꞈ ca htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi ve lehˬ piˇ laˇ maˇ g'a ceˇ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw awˬ hk'aˇ laiˉ maˬ coˇ caˇ leh g'aꞈ ca ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ce, chi teˇ hkui chaw yaˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ chehˇ ve dawˇ sha gawˬ leh ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, awˬ leh meuˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca ve le. Chi hk'e te leh, te laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ hk'ehꞈ a hpeꞈ tawˆ la ve chaw aˬ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ maꞈ hpehꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh, hk'aˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh g'aꞈ ca htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ le. Coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ heˍ maˇ sho le. Coˇ caˇ chehˇ htawˇ maˇ g'a ce. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 24 ka naˆ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ shaˍ. Chaw teˇ ceuˬ leh teˇ ceuˬ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ leh teˇ peˆ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca k'o, g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ tuˬ cawˬ maˇ la ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ le hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve lawˬ ce. Chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw coˇ caˇ ve, coˇ caˇ ve awˬ leh meuˇ ve a hpeꞈ tawˆ la ve chaw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ daꞈ ve, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ bawˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw ce, chaw ceuˬ hpawˇ lo le maˇ k'oˆ le, hpaˍ shaˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ ce, hpu shi ca hpawˇ lo maˇ k'oˆ ce, chaw yaˇ teˇ hpaˍ le hk'aˬ hk'e te leh coˇ caˇ leh le gawˬ lehˬ ve dawˇ sha ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh g'aꞈ ca htawˇ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ g'a-oˬ laˇ. Ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ-oˬ laˇ. Awˬ leh meuˇ le cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, hpui lawˇ teˇ maˬ hk'oˆ lo ceh meuˇ-a leh le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yuˇ jehˬ daꞈ ve ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw ce, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yanˇ awˬ hk'oˆ lo teˇ yanˇ nyi k'awꞈ mehˆ naˆ ve awˬ ceuˬ, lawˇ hpaˆ uiˍ ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ k'oˆ ve nyi ma le peuˬ leh, teˇ yanˇ awˬ hk'oˆ lo teˇ yanˇ hk'a biˇ hk'aw lo yonˍ daꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ce, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ coˇ caˇ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve lehˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh shaˍ te shaˍ vuiˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ te law awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ loˍ jaˇ chehˇ ve le, miˬguiˬ teˇ maˬ lonˉ loˍ jaˇ chehˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi a shu piˇ laˇ g'a le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ le. Maˇ hkawˇ k'o hk'a leh ငြိမ်သက်ခြင်း tehꞈ k'oˆ ve, Kaˇlaˇ hkawˇ k'o peace tehꞈ k'oˆ leh, Heˍbrehˇ hkawˇ k'o shalom tehꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Shalom tehꞈ k'oˆ ve, peace tehꞈ k'oˆ ve, ငြိမ်သက်ခြင်း, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw ce, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi lehˬ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ, chaw yaˇ ve hpu shi, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh coˇ caˇ leh veuꞈ yuˬ leh kaꞈ g'aꞈ ca leh kaꞈ maˇ g'a ve chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi htaꞈ pa taw nyiˇ law teˇ law, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ le. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ leh dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ muiˉ dawˬ lonˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ chi ve chaw hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ leh kaꞈ maˇ shuˍ. Miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ leh kaꞈ ngaˬ hui tehꞈ maˇ g'a ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve cuˇ yiˍ le, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ te leh coˇ caˇ leh g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve maˇ heˆ htaꞈ pa taw leh, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˆ ve 4 ka naˆ ehˉ 6 leh 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ hui bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ to piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha loꞈ laˬ ve chaw yaˇ hui ca dawˇ maˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh k'ai taˍ ve le, k'a muiˬ liꞈ 170 awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ loˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ chiˇ mvuh k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui coˇ caˇ leh g'aꞈ caˇ chehˇ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le, aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ peˆ liˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a gaˇ chehˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ meuˇ dawˇ lonˉ lehˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ cuˇ ve k'o, awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ law-oˬ tehꞈ, awˬ lawn ehˉ te leh teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo le, hk'aˬ kaˬ lo ca kaꞈ ca maˇ g'a, ca maˇ mawˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi, G'uiˬsha teˇ g'aˇ ceh tiˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ hk'aˬ lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, ceh nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˇ ve law k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e le cawˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˉ lawˉ shiˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le teˇ haˉ le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ lehˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve haˍ ve awˬ ceuˬ g'a faˇ laˇ htawˇ kaꞈ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh henˇ yuˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ le, ngaˬ hui g'a hpu la chehˇ ve, ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a chehˇ ve, beˬ ve lawˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ tawˍ daꞈ hk'a g'aˇ leh gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Liꞈ hpu lehˬ, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ tuˬ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ la leh, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ leh le, tawˍ daꞈ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui co ha yaꞈ k'aw toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon awˬ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh venˇbaˆ te yaꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ leh, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui heh jaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ le, ngaˬ hui heh jaˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ pehˇ hawˬ hk'e le nuˇ lehˬ ve nyi ma hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ g'aw leh dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ hpawˇ lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ k'ai ve awˬ lawn ehˉ shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ htaꞈ miˬguiˬ chi piˇ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e taw taw coˇ caˇ leh g'aꞈ ca htawˇ kaꞈ ca maˇ mawˬ le. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ chehˇ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve ha lehˬ pyawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui piˇ laˇ g'a ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ shaˉ leh, dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ leh, g'aꞈ ca g'aꞈ nyi leh ca maˇ mawˬ ve a shaꞈ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ piˇ laˇ g'a ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ dawˇ law-oˬ. Teˇ nyi le, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ hk'a g'aˇ g'a tuˬ yoˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo toˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw ca maˇ mawˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le, Liꞈ hpu lehˬ nawˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pon k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ mawˬ. dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw le, Liꞈ hpu lehˬ nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw leh, henˇ yuˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ law k'o lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ miˬguiˬ chi ve lehˬ le, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ nyi le le nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hpeuꞈ g'aw leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ.